Айтнес? Не, давай приехали. Немсе вахтварын айтнес? Не солей. Ну, не настеденыз, хатырламады. Слушай, мен да язып алайым, но тоқтар. Сіз доғдоныз бұзу көтін баш көйінде? Ех, доғдон дере көйінде. Хачинжи, 29-й илда? 27. 27? Адыныз насыл сіз? Эскендер. Фамилияныз? Фамилиям Текеджи. Насыл? Текеджи. Текеджи? Сіз яшадыңыз Дерекойде? Жоқ. Ақында? Үш жыл Дерекой, үш жасына дейін Ялтаға көштім. Ялтаның өзіне? Ялтаның өзіне. Төрт жыл Ялтаға тұрдық. Сон 34 жасы көштік Ливадия. Яндандан шығардылар. А сіз насыл топырақларын білесіз? Ливадия топырақларын? Ливадия білесіз. Ялта топырақ ек. Йоқ, ерлерін адыларын білесіз? Не үшін? Бөліп бәресе. Мен анда шалыштым, садамаспая. Бәріде ранжурей, қышта ранжурей атаплы бөт. Яқардик сабалары ішіне өстірілділер. Балалы хая. 14 жасында. Білесіз, ел? Балалық білерім, Ялтаға тұрдық. Бұған анда поплывок бар, кедене, ялушы, денісі. Анда повыр шалушы, 32-33 жасында. Нефри сөзін білесіз? Кімі? Нефри. Нефрилері мағыры. Білмейді. Нефри, почкаларға не дейсіз? Мен білмейм. Плякетаж білесіз? Білмейді. Сен? Плякетаж. Сен не? Ойнар дейсіз плякетажлар? Не ойнар едік. Челик ойнар едік. Білесім челик. Сен шығарда. Бірігін үстінден шарама. Альчик, ашық? Ашық ойын ойнар едің? Альчик, альчик. Узун ішек? Емен, үстін әсіндой Ливадия. 34 сенесі, 7 яшын айды. Варыды бірік, варыды бірдені Османака, фұрына чалышыр деп мек. Фұрына. Сіз анда топу яшардыңыз, татарлар? Жоқ. Қазақларың ішінде? Қазақлары де. Анда Ливадия сарайы барды, білесіз? Паркі бар. Ене үшін, мен де паркі кезіп, күлдері обрезка япып, садовник. Қачыншы оларда анда? 43. 43? Немсен бақын. Анда немселер отырдылар сарайда? Ким? Генерал? Анда шыз, абы ақияры взять олдықта, генерал келді, анда дирижер. Генералын ады білмейсіз? Немсе генералы кім? Ну, немсен. Дирижер өте келді, Хлыч, алтын. И келді... Дөртені самолет английский бомбит еткілер. Сен көрсімдері қач. Ливадия дворецін бомбит еткілер? Йо, кенарларыны. Дворецін тұқылмады. Ама сонда бұл светский корпус бар еді. Ханда Николайын светесіні тұрыр еді. Николайын заманына. Ау корпусы яқтылар. Қач тұқылан өмселер. Біз бәт пацанлар. Хач тені, 11 пацан сөндірдік дворісі. Экскурсиянда кетерді, партизанлар сөндірді. Партизан дұху ехі дейінде. Біз Проскурня, екі дене қалу қардашылы, біз үш тені еді. Сон подраделінер екі дене еді. Сон бір дене не бар еді. Папрушка Костя. Сон абу Лемсен бақтіне Стремский Ремка бар еді. О, мені қараул қойды, кенді радио жылың пенжересінден керіп, бірекі бір шейлер алды, өкі кешесі партизанлар алып істеді. Ну, бойы кеді, білмем, 25, 24, 23 сенелері еді. Әскендер аға, я, немселер не үшін қапаттылар сіз, не заман? Ашықмайып айтыңыз, мен яз, ешті... 42 сенесі? Ашықмай. Мен мұнда шығыршая тізем тұрыр еді. Олара келдім майыста, и ағылша қайтыр едім. Нені? Продукта жүкледім. Тізеңіз нәді не еді?
Fatmatka. Yok, mevlere çalıştım 3 ay. Yer kazdık, kartop saçtık, kuru saçtık. Ne son verdiler bana buğday, 11 parça kukurozunu. Lazut? Lazut ya da kukuroz? Ну, lazut işte. Lazut? Или lazut? Lazut. Lazut. Вот хайтер едим. Birinci gecesi kaldım Tavşan Bazar. Aşkımız. Bu nasıl? Siz aydınız Ahmetçiden gitkince nasıl koyuyor? Tohtu. Yok. Tavşan Bazar. Tohtadım ben de bir gece kaldım. Bir Kazak kadının evine. Tavşan Bazar Perivalni şimdi? Da Perivalni. Yok. Perivalni'den tekrar yukarı. Tikaran Ahmetçik'e yakın. Yok. Tavşan. Naberot. Perivalla yakın. Tavşan Bazar'da. Tavşan Bazar'da gecelemeye toktadın sen. İkinci günü Şuma'ya yattım. Tatar Kurandası'nın evine. Para verdiniz? Yok. Kim para alacaktı? Yaş oğlan 15 yaşına. Arabanın? Yok, sırtma. Ayakla mı gittiniz? Yürü. Yayan? Ceyar. Ceyar? Üçüncü gün? Üçüncü gün Aluşta'ya düştüm. Aluşta'dan sonki binaya geldim. Aluşta'da para aldılar. Yok. Aluşta'lı. Da. Kanda yattınız Aluşta'da? Aluşta'ya yatmadım. Yatmadım? Yok. Neye yattım? Şuma'ya. Ne? Şimdi... Üçüncü gün? Üçüncü gün geldim. Aluşta'dan çıkacaktı. Girdim bir Kazak evi. İstedim su. Verdiler su. Aşk mı? Там, да, в Ариде остановка сад Баировых. Белисис, я? А ну что я, сон? А что это же фетерный? Бір Қазақ әвіне келіп, су сорадыңыз. Сон ки бинае. Частный. Сондан чықтым, бір километр тепе. Верди су? Верди, конечно. Су ішіп, сон бір километр юридим, чықты кедене, қалшына, документ. Әме алдыдым справка мұндан. Бұ қачынжи ел? 42. Не, август. Хорошма недр был. Тохта. Башка неге юр? Бір километр юрген сон, харшыма чықты ким? Екедене. Полицайын? Форманен? Форманен. Добровольский форма. Ихи добровольцы? Изым хал? Наверное, ики молодежь. Солидим мен татарже, мы не понимаем, где зор. Я удал четверть комендатурая. ЖКПАС? Сон кейбе келдикте, харыя дедим, турсун чувал мене алып келер комендатурая, чувал турсун сізе. Бірақтым чувалы харыя, кете. Алыштай келдик, тұрсар, хапат қылар. Так, сізін Алыштада хапат қылар? Документ сорадылар, Документ, эти дене сорадылар. Әуі қанды тұтлар, мені қайтарлар. Справкай көрсеттім, біз әнна мәріп деділер, қазақ үші, үшім ал кеттілер. Шуалымай қарыя бірақтым, қанда су іштім. Қайда алып кеттілер? Кандидатурая, алуштыя, немселері. Немселерге, яда татарларға? Немселері. Немселері? Сон күтлер қапат қал. Немкебік бір оғлан дам бары дейінде, ұйда. Сабақтың казармая қолларын бәрдік, жүштірірдік. Как раз өзен не қайыр дейінде. Бұйық өзен? Жоқ.
Alışta ya. O zaman nakar idi. Eskender Ağa, kunduzu işletiydiler. He. Ne yapardınız? Kazanma yüzdürürdük. Yol yuvarıydık. Spirirdik. Anlamında. Sonra ben уже за дверь толду, дедим, не очолдум, нашима, йох. Анда чувал мы брахтын, хария, ишни варок мек. Сон озах, дедим, мен дедим, йо, анда. Сон алды кити, переводчик, темчал кити мене чувална. Saat 3'te aç oldum dedin sen. Ne? 3 idi, 4 idi anlayın. Her anlayın. Sonra altı diye periyotik. Aç oldum dediniz. Evet. Aç verdiler mi? Ya o dedi, ben dedim benim çuvalım var anda, ekmeğim var. Sonra öyleyse yürü. Alırsın çuvalını dedi. Son altı beni geldik karıya, karıya yok. Çuvalı alacağım neyse dedi stop. Olmaz. Ya, karı komşu yaydı. Gördü beni, çarptı geldi. Ne oldu? Ben dedim beni kapat var. Çuvalını kayda bu karıya. Su içken yerge. Evet, su içken yeri. Son çarptı geldi karı. Nasıl aytasınız? Su içken yerinde bırakkan edim dedim. Niye bıraktım şu alımı? Şimdi geldi kalmaya. Şimdi karı geldi, bir bakan kökmek verdim ona. Ne almayacağız mı dedi, al al. Nemsen'le mi geldin sen? Nemsen'le, ne? Kamidil Tura'dan adam. Bak, geldiniz Nemsen'le, son? Son, karı şu alı, evet. Karıya bir bıhınkı ekmek verdim bana. Ne almayacağım demse al dedi. Ben duracağım hem de. Şimdi uç katlar. Uç kadar sonra alkışlar meşnesi koyup yaltaya kemindet oraya. Anda справкамы көрсөтүдүм комендатурага Ялтая ий бердилер. Ялтага кетирдилер, э? Эх, Ялтага кетирдилер комендатурага. Документтерге бакып ий бердилер. Митрешки барды, 15 жашында паспорт жок эле. Neler çektim o yollaşımın. Sıcağı. Tak, nemsenin maşnanın kettiniz yok? Maşnanın al kettiniz. Nemse Opel yok? Yok abi ne. Ne diye onları unuttum da. Nişulde Bekir'e başka. Ziz yok. Bir maşna var mı diye. Ulan bu grüzavoy? Nemetski ya grüzavoy. Так тек комендатурага тешкерлер ийбердилер, эс? Э, документтери митерским миди и справка болду ди. Мында что тиземе болдум. Ийбердилер. Я экинчи кере кене бир шей. Жана булагая бир кере түштүм. А, насыл? О, качан? Ондан соң болду. Э, ондан соң. Качынчы сене? 43. Я насыл аблаба, не үчүн яплайды? Аблаба базара, одун саттықта аблаба. Насыл базарда? Пушкинский, Пушкинский базар дерлидер. Ялтада? Угу, Ялтада. Одун сатар эдинсә? Е, авахте бір кере ішті чүштім, акоп хаздырлар. Я, мына одун сатар эдинсә? Geldi nemse ne dedi? Bunlar da bulava yapardı. Sarı palırdı bazarı. İyi son yaşları tutup Germanya'ya giberirdiler. Bu mekak ufak yaş. Bazarı sarıp alıp son? Son yaşları tutup yeterirdi işte. Germanya'ya
кимерсни, кимерсни, чопсну ишлети ридлер. Кимиханда. Хазлар, хазларын да. Оғланлар не, әкөп қаздық. Ахызларын? Ахызларын, кимерсни, ишле, уборс, жүштүрірді, казанма, лемселер, ханда тұрырдер көп. Әкөртіслары, полларыны юварыдер. Кимерсни Германияға, кимерсни қайдан ишлетер едлер? Лемселерін, нелеріні кене керді. Тұран корпуслары, андажи, улар... Насыл ишлетер, ишлетер? Уборка, да? Жиштырырдер, ювардер, полларны... Хаздырайдлер, да? Чалыштырайдлер, да. Мына сары палалар, тұталар, кетірелер бір ерге, а? Ну, кәмінде тұры, кәмінде тұры. Ялтай кәмінде тұры болды. Ербере де бар еді кәмінде тұры. Алыпқа да ербере де. А сіз доғымақ қайда? Алыпқалы. Мен сізін... Бұлар Әметханың қомшылары. А сіз қачын жылда доғдыңыз? 29. О, сіз де баяға. Да, өде 81. Әметхан әкамын досту еді. Мен бере бір оқтым шөткен. Емері? Мен дүйдің, мен зван тетіп сұра жәдім бүгін ашыма. Мен ауыпкаларын деді 2 ел тапмаға істейм, янда екен яшайсыз. Алсон, ич пока сидят. Эскендеров, Аблавада, сізне ішке йолладылар? Ішке, әкөп қазды. Бектереде баржы, мола баржы бошаттық, Боғдайды. Акоп қайда? Ялтада еді? Ливаде. Акоп қазмаға йолладылар, ә? Партизанларын, чтобы тутмасын, я да. Неге акоп? Йо, просто акоп сақланмая. Слушай, самолетлар келі. Ялыя, ялыя. Бомбит әкелдер жип. Теркен келерді самолет бомбит. Россия самолет. Қач күн чалыштыңыз акопта? Бір? Бір күн. Бір шай бермеділер? Не, я тұрды. Шынсыз елдім, ама. Бедава деп язайым. Аш та бермеділер? Не, сақылды демеділер. Қазалымыз. Афлет көрдесіз. Ич қавеңі да. Ең яқсы бұл сақылды демеділер. Ич қавеңі да сон. Хартана, сіз білесіз Алупкада хач мале бар еді? Хач мале? Деніз, парк, Воронцовский дворец, сон? Аша мале. Аша мале, орта мале. И ухар мале. Аша мале? Орта. И бар мале. Орта мале. Орта мале, ох, идем. Екі мале сізді? Екі мале. Анда насыл дағлары, надылары бар? Дағлары? Чам... Чамлық. Чам... Чам деректері основной. Бик фындығы бар еді. Жоқ, ер адлары мерақландыра оны. Мына Айпетр, Айпетрге бармаздан әуел хаяларын, зерелерін адлары не еді? Исар хаясы бар еді. Исар? Исар хаясы. Жамбон деріде бұл канат күтер, да, орасыны бір түрлі деріде. Мен ұмыттым ұжағына. Қой ағы. Сон ебердилер, сізді? Сон ебердилер, ақшама ебердилер. Күнді чалыштырдилер, ақшама ебердилер. Он, қач яшында едіңіз о заман? 43-те? 16. 15, 16. 16. 27, 16 яшында. Е, 16 яшында.
Ахуна вар пакешков. Андавар, чухудская дорога, Аукада. Еврейская. Чухудхая. Тропа еврейская. Чухудхая. Чухудхая деревья. Вар? Чухудхая. Чухудхая вар? Нет. А тут еврейская тропа. Ну вот, лор тропа я плов. А фактически Чухудхая идет. Эскендаров, одунларыңыз не олды? Одунлары? Саттым бетердидим. Я на слабо. Уже хотя жадим, я. А. Параларны тимедлер, алмадлар? Йох. Бір шея тоқылмады. Просто еберді чалышмайы. Аблаваны немселер япарады, йоқса полицайлар? Немселер. Немселер. Анда қарышық еді, полицейлер. А форманы білесіз? Бұрына полицейский қара ұрба еді. А добровольцылары нәпсінің немсе ұрбасы. Шлеріне. Анда бар еді оды? Меджлис варда, вот чем-то трезубец. Уарн варде или флаг? Тамга. Варди грузинский батальон, армянский, азербайджанский. Будем не лерин варди. Не, я хрума. А казаки были? Роа. Беким варди, зах не знаю. Анда урбакиены? Будем халтан варди. Казахларда варди, бритесек полицейский. Вот Потапович варди, Сомней варди, дядь Миша, фамилированные все не бельмин, но начальник полиции Потапович иди в землеваде. Хьянет иди бохолбо. У нас римская, стремский, а там есть все полдремя иди бохолбо. Полиция башлыгы ливаде, да? Начальник полиции Потапович. Иди. Адам, ахуназда холмады? Рус, я все украин. Потапович, мембельмири. Я белорус, иди, я хрю. Я украин. Это хайна здесь, а? Хазахлар, репси, полицейский мир. Без сухума турдухта, вардых ливадея, эскендерн достувариди. Вардых и ухары шлериди, пока без туриди, как варчи, скамейкасе. Кечине. Экскурсия. Экскурсия. И тарфетий хары, болен буе ере болен, болен болен, и светский корпусу, яхты, немцала, и партизанлар сөндірді. А бұта маңа сөйледі, кім сөндірді? Хақып сөйлей жейдім, қал олмады. Бұт құты шейлейді жейдім, жәді әнамады. Құраскүрня тұшыл. Подродили надо труля. Вот эти, вот такие вот ребята тушили, где я едим, ходил мады. Партизаны тушили, где каждый. Так этот подпольщик получается. Без бреки я надо труд. Партизанлары. Я дваром. Я. Меня Ридван дяди, давай ячеек. Дары. Мен не ячеем. Не. Мен кешінде ачарым, мұнда сорайым да. Алсынлар сіздің неге ветеранлар жемілетіне? Стамас бар еді? Стамас. Стамас. Стамас бар еді. Бар? Бар еді. Стамазда тұр еді. Андак бір екі қоранда тұр еді. Стамас? Мен чәрем еқлерінен жиылым әлі. Чамлы төпе. А? Чамлы төпе. Чамлы төпе. Йоқ? Йоқ. Шанхая. Йоқ. Не Шанхая, Шанхая, йоқ. Я у... Чакаташ. Севриташ. Насыл? Севриташ. Чобан, Чобанхая бар еді. Чобанхая. Мен бір телефон ачайым. Проспект Победы, 93-1. Не, я же талгы, да без паспорта сложи, не лири, участники войны. Ким? Ульдар. Ты участник войны Сайлмайс? Участник. Нет, мы же да.
bize hükmet yüz özler kumuşta verdi. 9 ne. Kazaklar. Участник болсаңыз, тамаса сөзден мәселе шешілді. Біз участник. Масыл дедіңіз, чобан? Кешмеджік, чобан қая. Кешмеджік левар еденді. Анда алып қая тұры бей не. Бір адам тұры алып қая. Чешмеджік? Чешмеджік ле. Недір бұл? Ну, ханда су шығар еді. Су шығарын дер. Біреке ерден су шығар еді. Қазақтар родники дерлер, да? Купол, бар еді ол? Купол. Купол, йоқ. Йоқ. Купол, қырым жағады құбды, яғы? Йоқ. Дүрбі, оле бір шығады. Анда бар, бар ембер, жамбон, ембераймын досту, 23 сенесі. Бар, бұны сізе тарыф етер. Қайда яшайды? Анда Лубкая. Ясно. Хач яшында. У 20. 87 яшында. 87? Е. Джамбон Энвер, деп яс. Энвер. Энвер дирон не. Джамбон не оған білес? У прозвище. Джамбон. Джамбон. Хачинчи ұлда да ұлда? 23 сенесі долды. Так, Гурдахан. Нариман ага. Абарада унуттым. Селам алейкум, насылсыз, Энвер? Бір қарар, мен сізден бір шей сұрайжақ ұлан. Мына шынды келдім сойыма, Эскендер аға 83 яшында. Ченг вақытында немселер яқан әділер Ливадия сарайын. Светский корпус дерілдер. Свитский корпусның. Бұлар бала олса да 15-16 яшында балалар, бірқаш тәне қырым татары, бірқаш тәне рус сөндірділер бұл Ливадия сарайын. Ашынде экскурсия бақытында анда дейлер партизаны потушили. Немцы подожгли дворец, партизаны потушили. Мұна бөле бір факт. Егер мерақландырса, сізіне адресін язып алыңыз, бір күн келіп не етерсіз. Көрішірсіз. Ахмезжитте проспект Победы. 93, дроп 1. Проспект Победы 93, дроп 1. Автодел хорошо. Ага. Боже, тогда Арианда был без иманда? Арианда йог. Николайын заманына Арианда айтырдыңыз өлі? Арианда айтырдыңыз? Мен Арианда постоянно қатынар өлі. Ливанияның янына. Эр вақтанда күреш олыр өлі Арианда. Мәйінек сіне. Асын не? 93 дробь 1. Угловой дом, проспект Победы, улица Буденного. Возле Астамон. Ага, Нариман ага. Анда дача варди. Эскендер ага, Санье апте. Брежнев. А в Брежнев вахне, мен оглана алып, учешная дёгу. Штукаша, анда бас не варди, да? Фонтан, су, балахвар ялдарди. Бас не варди. Не, ну вот горсачили. Санье апте, Амет ханның хапу хомшусу эди. Берабер бір мектепте оқыдылар. Акамын досту. Ағасының Аметхан яқын досту еді. Біз... Бір тақым информация сізге мүмкін мұндан біз сұқыма тұрдықта Аметхан постоянна келерді. Ришат ағаң білесіз? Аға. Нешін білмесім. Дермен Жем... көлді. Вақтыңыз олғанда келіңіз. Рифат. Мен айтырым. Сұқымда ешерді. Кейін? Изет Хайрулаев. Салтнехан. Ришат ага Дермен көлді. Изет ага біздің қоншымыз үйде. Хайрулаев. Хайрулаев. Ашасы да Харбетті. Аустада партизан. Білерім мен. Мұнда Зуяя. Зуяя. Қызы мұнда яшай. Қызы мұнда не яшай. Фантанда. Эскендер аға. Бұл Нариман Казембаш. Бұл газеталарда чоқ яза. Мұна чештүрлі рецептлеріні. Ама о... Крым татар
Ченк ветеранларнын бирлигинин рейси, председатель ассоциации. Мен айттым, мына бир күн келер. Шенде Аметхан акында боле бир китап. Биз жок шей билерин. Язмага башлаган. Самедин Шукуржиев. Анда боле яза. Аметханнын ана бабасында көчүргөн эмишлер. Жок, жок. Озда неге, Марийскийге? Бізде сіне көшірділер. Әметханның қашан анасының бабасына Әметхан қалқас келді анда. Өңі тоқтатты. И тоқтатты. Әмет үзесіне... Бұ яза китапта. Көшірділер Марийскийге, әді Волжскийге, Әметхан анда барған, алған анда кетірген. Йо, мүсәпірлік келді өр, потому что үзесі анда еді. Хаджапа, Шамилин анасы Волжскийге еді. Анда мүсәпірлік келді. Бұл уйдырма ол Точнасын білейірім. Айтыныз, Арианда башладыңыз ақында, не анда қадырлес, я бардыңыз, не? Анда бұл мәйіне кішіне бүтін Ялтадан, Масандрадан, неден, Алупкадан, бүтін көйлерден анда жиылып массовый гуляния дерілдер. Қадырлес? Яда йо. Ну, анда татарлар да қазақлар. Йоқ. Бүтін. Қазақтар Азиз бар еді, йо? А? Азиз. Азиз, Азиз ер. Азиз, Азиз ер. Йоқ. Йоқ. Анда йоқ еді. Анда йоқ еді. Алупкада йоқ еді. Йоқ. Йоқ еді. Вот, не. Вот анда бу массовый гуляние олур иди, майны кишне, эрию. Могаби билисис, Могаби? Йоқ, Могаби. Озеро, йоқ. Караголь, йоқ? Караголь верди, а мен вермадым, білмейрим. Караголь ишиттыңыз? Е, ишиттым. Барбала? Йоқ. Білмейсіз? Караголь верди. Пендикюль. А будыр алыпка я. А бу да мяси. Будыр Әметханын а, алу, мяси. Тизесінін хызы. Я буду рад, что им бер. Я буду ир сексенедиашна. Уж из-за чего все гектар фетер. Сен бери горду дин, вообще Евраме. Сых келир иди. У нее турур иди. Маргелана. Ча, Митханера, деньги барды. Сіз айтыңыз, Исар бұл сізің тарапта? Исар қаясы. Сізің тарапта? Алупканың үшіне. А Кориз янда бұйық Исар? Бұл Исар бір дене еді. А? Бұл общий Исар. Исар бір дене. Бір дене. Йо-йо, бір дегім. Исарлар чоқ. Крестовая гора айтылар. Ну, бұны тәріп етмей керек сана. Не, бұл язылды, бұл белі. Башылы таш. Білмейсіз? Йоқ. Каменная голова. Камень голова. Каменная голова, ұдыр неге? Шумая, не? Темірчіде? Темірчі. Ну, анда башқа. Мұнда? Мұнда білмейірім. Хаста баш. Источник. Хаста баш. Хаста баш, ой, не, құры изайды. Дереклерін, адыларын білейсіз? Дереклерін? Мен біреке білейлім. Барден башлап, насыл чүчеклер білейсіз? Ах, ана бақ. Абу Әметханның анасы, абу бабасы, бұл акасы, Насибеттан акасы, бұл... Гогаша деген? Хардашы. Насибеттан, анасының қардашы. Бұл атасы, а бұда әбір несінің қызы Миясе. Әметхан әбіна келерді не соқыма, Маришке. Бұл үзет бар еді мұнда өлді. Шамилин анасы. Хаджапа? Бұл Хаджапа, сен не тұрырды? Мен оларының адыларын білмейді. Білем. Бірдене ақылың фил, білерім бізді. Білем.
Бәкім білер, білмейді. Бұл үйгет, бұлары 30 сенесі бұсыла текте сұқыма, біз... Ну, сіз насыл білмейсіз, білесіз де, Ақбарда... Не үшін білмейсім Ақбарда. Бұл да күшіледі. Мамушака. Мамушака, біз бұл япыржықларын ашар едік. Мамушака. Жамбул. Гогаша керексіңіз, білмейді. Бұл Ахмет ханның анасы, бұл бұбасы, бұл бұбасы. Бұл Ахмет ханның қарысының анасының акасы, бұ тезесі, бұда әбір тезесінің қызы. Месе, да? Оны танысыз? Бұны шықты, білесің? Бұды не? Не дейлерін ая? Гогаша? Йо, Гогаша демейлі, оны біз башқа... Драндафил? Драндафуа? Йо, башқа түрлі дерей. Гугуч? Гугуч? Йо, ұмыттым. Бақ, бұ... Ай. Ой, сені. Тоқта. Абынсы, чоқ адам бар. Айтыңыз, кімін көресіз? Бұл Ахметханның анасы. Бұл Ахметхан. Бұл бабасы. Бұл Ахметханның қардашы. Ханда бұл Корышев олды. Бұл Алупкая. Хачинжи олды. Дженкеногне. Дженкеногне. Повинкайли. Не, яхши. Не керек ми. Абу мене макам. Ну, а салата? Бекир. Бу Эскендер. Буларепси дженке ольдле. А дуары на салата? Бу Эскендер. Вот езе. Эскендер сахайтты. Эскендер сахайтты Ахьяр Дженкенде. Умында кәчүгіне... Бұл қардашы Ахьяр Дженкене өлді. Бұл Джафер Ахьяр Дженкене өлді. Ахьяр қачынжы ұлда ұлды Дженкен? Бұл қырбір сенесі. Қырбір сенесі. Дженке ғайып олдар әпсі. Ол вақытлары ішерді халық? А? Шарап ішерді халық? Шарап... Шарап? Еще, наверное, шарап иди, да? Шампанский. Шампанский, шарап. Болен, и чип сарошлан мазди бизим халх. Абу Ахметхан. Ахметхан. Меним акам. Бу Ахметхан хардаши. Хачинжи ел, да? Усухума келдикте иди, по-моему. Сары. Бу сухума. Сухума чықты бу. Уже Москвадан келді. А бұл Шевкет? Бұл Шевкет? Фотокорреспондент жалышыр еді. Ахьяра. Ахьяра сен тұры, Шевкет. Фотокорреспондент. Сен жалышы ек. Бұл, наверное, уже 70-ші еллары, да? Олежекте уже. Олежектен өгіне, бірекі ел. Өр ел келерден де... Абу тұры Алупкая. Кім бұл? Энвер фамилиясыны ұнұттым да. Алупкалар қайтты ма Алупкаға? Біз қачан, не вақыт біз қайттық, үш ай барадық. Бардық Алупкадан ала жайдық. Нелері олмай деді. Ялы бойына... Яқын жібермеді. Яқын жібермеді. Біз 87 сенесі кен. Ялтадан ала жайдық? Йоқ. Алуштадан ұша ала жайдық. Алуштада? Алуштадан, Албайрын кепесіне. 87 сенесі. Келдік, қарынен ұжы лафеттік, әпсі әзір, бәтейі келді, жиыштырдық. Қары... Қарыспалкома чалышырды. Чалышырды Қарыспалкома күйеві. Күйевіне деділі, егер татара сатсан әві, шығарырым сені іштен. Сон мен бардым неге? Атказ кетті. Аламадық. Бардым приема неге? Председателі. Вот дедім, сіз бізі язмая істемейсіңіз дедім. Уже ачуым чықты менім. Істемейсіңіз дедім, біз дедім, әуімізі істемейірік, Алупкая, а бұның кебек әуіміз отырып. Қанда шеш түрлі нелер, шеклер. Балабан әу. Әуімізі істемейірік, саттық неден, әуімізі келдік, генді парамызнен істедік, істейірік әу алмая. А сіз қайлы олмайсыңыз. Қартана. Айтыңыз, барден башылап, насыл чечеклерін білесіз? Шөшен ұқас шықты дейді.
Gazete aldım bir. Ахбардах. Ахбардах. Ахбардах, Мелевши. Сонна. Был Гагустани. Гагустани дирек, без того, как мы. Або Хармазычи неге. У нас? Четверо детей. Хармазы, Хармазычи неге. Вот был пион. Насыл? Гагустани. Гагустани? Да, нет, ты сунеди. Сунеди. Да, насыл бар. Вот бар келді, сон мамушака бар сізде? Мамушака бар. Бұны көстер дамындан. Мамушака бұ примула. А? Топ-топ олы сары. Топ-топ. Біз ларан типлеріне шары дикті. Мен де оны дедейін. Соған жықлары тебін. Чечения ехо де сізде? Чечен. Чечения. Оле о сары олы ахбардах кебе. Чештерлюрны. Зумбул. Зумбул. Не, зумбул олур иди. Шкантра белис. Сыкртна. Сыкртна белис. Сыкртна ишмейшки. Яда Хаджитхан. Хаджитхан, е. Хаджитхан? Хаджитхан. Хаджитхан. Сыкртна дели. Нас? Эр. А из нас улатис? Хаджитхан. Мен де я, мен білмейм. Сіз дереко тілін яқшы білмейсіз? Бір қоншы білейдім, тоқтар өлі еді, бір-бір шағышы еді. Сон бірден емірчік бар еді. А нефри білейсіз сөзін, нефри? Йоқ. Нефрилерім ағыра? Йоқ. А насыл айтесіз? Почка. Йоқ. Да, бұл татар жақандан білдейік біз. Йоқ, біз оқудық латынжы. Латынжа, бізді Шәмкен оқыны латынжа оқыр едік. Бүйрек. Алтыншы сынфа қада мен оқыдым латынжа. А сон келді немсала. Немсаларым вақытына уже ашытла бірінші, дөрінші сынфа қада мектеп, сынып. Мен бардым уже алтыншы сынфа оқыр едім, мен бардым дөрінші сынфа. Кечтім бешінші и... А білесіз насыл кусты бұл по дерекойски? Кусты, кусты. Кусты. Чалы, да? Чалы. Нечего. Йо. Чалылар, не. Чалылар, нет. Чалы. Несіздің берсіз. Я да, кунь я, да. Йо, біз чалы дейдік. Йо, чалыла. Кесек чалы. Кесек чалы. Дафна. Білесіз недір? Дафна япрақлары. Дефина. Дефина. Дефина? Дефина. Дефина бізде. А дед варыди зейті наша маға? Варыди. Тузыла тұрдыңыз әлде? Йо, тұзламаз. Йо. А жетінен да Алупкая не ел. А у него не бір 30 дерек бар еді. Сачылмыш. Насыл дереклер білесіз? Адылар. Бештедница білерім, земляничная, мамонтова, дуб, ясен. А біздің тілінде? Е? Біздің тілінде. Бәзәлге, халахач. Да. Оксия білесіз? Тоқса, Бекфіндіғы, қарағаш, бекфіндіғы, әмен, меше, меше, қызылчық, дереге. Қарағаш, граб, сон, ясыны не дередіңіз? Күруч. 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 А көкчемен, көкағаш? Біз қарағаш дереге. Қарағаш. Көкағаш дереге, қарағаш. Мұшмұлла. Мұшмұлла. Үвес. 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 Увес. Ахлап. Ахлап. Ахлап армут. Аджалма. Аджалма. Ну, ладно, что не видели, кем? Сельви. Сельви. Сельви, директор. Сельви, шишкалар на слоджа. Сельви? Сельви не шишкаджухлара, блин. Карпасин. Йох. Йох. У карпасняла, у чам дерегин карпаснясы. А сельви? Сельви не, блин. А, да не, рады. Сельви. Карточ. Сельви, да, сельви. Емішлері. Сельви, амен. Сельвіні еміші олмай. Шишки, шишки. Кипарізні шишки. Не ділері шишкалі. Карпасина дегі. Карпасина, карпасина. Чам дерегі. Карпасина бұй куамбатай. Карпасина у чам дерегін карм. На кипарізні. Мұнда бұларда білмейді. Сельви дерегін әбленнелері олыр еді. Шишка дерегілі ұна, ататар жа
А у кого биржами вариди? Биржами вариди, он не чёхтан яхтла, янду, совет кметин вахтна. Хач мезар вариди койди. Бир мезарлык вариди, а соңдан бу Аметхан бир мезарлык вариди. Бубам, Жентен огни. Бубам олди, ком олди? Бубам. Менин бабам. Бабам. Жентен олди. Алар бубам деди. Бабам, бабам. Наслайтыс алупка же, наслула же. Буба. Буба. Баба дегил буба. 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 Мен де буба дегил. Насо? Буба. Айо, алупкалар буба дегилер. Баба, баба, баба. Баба дегилер. Но олен, олен кинер вақт чихай, буба да чихай, буба да чихай. Бабамын, бабамын хабирисе, яптла гараж. Бутин урасыны бозла, яптла ревле, гараж яптла. Бабамын как раз хаб, несе хабирисе, гараж япылмыш. Япылды уже... Біз әлінеді сенесі, сәненін Аметханын әвіне, он көрді. Аметханын анасы өлдіу, не вақып, оны көмілі коматая. Комата дереді. Не дұрып? Байыр, байырын үсіне тұрырды бір құранда. Коматая. Урая мезарлық яптыла, бабасына, анасына урая көмділе. А кезесі өлдіктен соң башқа мезарлық япылды, алупкая, екінші мезарлық. Анда уже... А башташылар насыл еді? Не анда язылған еді? Болен язар, ле насы. Араб? Арабчы. Анда бар еді, уле ресамлар, йоқ, япрақлар, балы? Йоқ. Язарли арабчи и язарли латинчи. А варди фес, сарых? Уста варди койди? Ким я парди бун? Я парди ште, уста йох иди, но я парди. Ташларын хандан кетирин, ташларын баш. Таш. Анда таш толу иди. Мастерлер бар иди. Жубиланен чабирлерин, хабирлерин чевресине решеткамен япардыли. Демир решетка. Демир решетка. А сизде йок иди уле одет хыдырле солганда бир тереке чу байламага. Йок. Йок. Хыдырлес билесиңдер бу хыдырды? Сиз уле байрам бар сизде? Бар, бар иде. Бар иде. Хыдырле жер. Хыдырле сабу. Не? Не дия? Ливадия. Хачинжи. Эркес жийшлерди куреш болдук да? Жо. Куреш болур ге алып. Бизде массовый гуляние. Ну массовый гуляние а удыр иште. А удыр хыдырлес. Бар де? Э, бар де. А удыр хыдырлес массовый гуляние. Алып кай болур иде. Ну бүтүн Бойук, бойуктен бойук, эркес ли не Масандра аренда жийшлер иде. А дербиза бар сизде? Дербиза бар иде. Бар иде, дербиза. Набережные парк бар иде. Сиз билмейсиз, Жентен огне. Вот анда куреш япар иде, татарлар. Алып каяда куреш олур иде, куреш олур иде. Байлар. Айбалсы, нелер, Ялтая. Байлар иде. Намлы куреш олур иде. Дельный курешчилер. Не вар иди. Тантаналар. Тантаналар. Сон... Адлары не? Ненің ады не иди я? Не ярын бубасынын? Йох, йох. Ненін. Торынын. Эмненін бубасынын. Уда знаменитый курешчи иди. Адны был, уже білмейрим. Эніштем. А евлер насыл сізде? Бір-бірін үстінде? Яда айры? Аблен, аблен. Айры-айры. Екі хатлы? Ну, екі хатлы да бар еді бір-бірісен. И в основном аблен еді. Огне, балкон. Бір хат. Бір хат, бір хат. Евлер айры тұрады? Айры-айры. Епсі айры-айры. Дам неден япылған? Дам, бізім алып кәче, бір дам ев бар еді, қатарын. Бізі де ұтасар әлекі, дөрек өлі, оның да дам ев. Дам топырақтан? Топырақтан. Яда керамет? Йо, топырақ, топырақ. Бүтін ұсты топырақ. Чамуз ев. Аблен ев, ұсты бүтін топырақ. Ұсты бүтін топырақ. А, яғмұр олса? Яғмұр олса, қып кетейді. Синмезді, қып кетейді.
Йоха дюле бур инструмент яхмур олса керек таптамага бул топрахан. У таптан мыш. Дам бешик. Дам далика. Йох. Таптан мыш, а соңда не апардырдысин? А бу айван бохвардан? Айван бохунен харышты үрле. Тезекнен сларыдле. А соңу ахпти. Суи бермей. Агачылар билесиз, дам агачылар адыларын? Дам агачылары? Билмейсиз. Разан йоха десиз? А оны билмейрим. Яш хызы декан, дуду мына тереки дивы. Анда билесиз, арсы хыз бар эфсане? Арзы хыз? Арзы хыз мисхора. Мисхора? У нече суче таш, барабан. Ялыя, а блин. Денище. Денище. Би 10 метра ялыдан, 10 метра ялыдан балабан таш, устне хыз, хуйру аяклары, аяклары балых, балых хуйругу элине баласы. Чурк алып качмыш та оно, а соңдан гендини атай суя, чуркеден, ялдай келей. Баланин. Баланин уже чхамады ялыя. Сіз білесіз недір бу пляйс? Йох. Денизде бар да пляйс. Сіз насыл дельфин айтесіз? Дельфин. Сіз дельфин айтесіз? Дельфин. Дельфин. А насыл балықлар бар денизде? Балық. Балық. Қазақ шепсіні білейір, я тут әже білмейір. Йо, қартана білейір. Не. Галия. Заргана. Йылан балығы. Йылан балығы бар еді. Катран. Катран. Хырмызы балы жықла. Не дейлер мұна? Султанка. Хамси. Хамси. Сон этот варыде, уле... Уле епай. Денізде. А, краб, краб. А, краб. Безім телінде. Не дейлерді, мен білмей. Сен должен білмей. Сіз койде яшадыңыз? Шиыр, шиыр. Ну, Алка шеер. А, сон алды шеер. Паугурья. Пауря. Паура, паура. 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 Краб. Краб. А ефачык? Уда паура. Ефачык баласы. Чаганья. Сазаган. Чиганка. Йо, сазагани. Са. Сазагани? Не. Сазагани. Ефачыкыз. Мишинге не дердик. А вот варда уле холодецки беденизде. А не медуза. А безимтелинде. Аликуна. Аликуна. Вариди? Вариди. У чох. Безимтелинус кикинис тельге ушай. Бубен дарбзунрею уятаем, дядим собак. Зад. Духу заяхан. Когда я? Собак. Когда? Да. Ирлевне. Юхлада халды. А брайбер адам телефонный лафетей. И это улица Буденного, да, дяди. Здесь где-то магазин дяди. Тракторные запчасти продают. Открытый нет, мы дяди не знаем. Сон бахарим пошлады татаржи лафетмей. Телефонный. Сон мендерим. Если татарсис, татар. Если, мы дадим татар. Я наш татар, сын. Мы дадим храм татар, нас дано на улице. И басадный. Вы нас татку телин бар, дяди. У Алушталы. Саламура, белись? Саламура, Саламура. Уду тузлу су. Татарла я парди, хамур басмахчун, башта саламура я парди. Сунау.